7 along arni kangsam abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Dikrutso apam along BJP rat chari asong pen mass joining amei kedengpon. Dokmoka niphai 19 Phaikuni chiklo 2025, lakha 14 number Korkanthi keparlo Dikrutso apam along Longthom polling station keparlo angkang BJP rat chari asong pen mass joining amei kedengpon. Lapen bangso amei joining amei along mei charipon Korkanthi Mondol konchunbang Doloi Ingti pen mei chariponsi kecheng pen kejut anta ingsamjin pen mei charipon pamelong pamelo. Lapen labangso amei along aluhi sarpo aman peng pen kachetongdun KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang chetongdunsi Dikrutso apam along arat mate APHLC lapen Congress I political pen che-osi bang 266 BJP rat chari asong along chepa-okdun. Lapen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang arideng pen bang 266 APHLC along lapen Congress I along pen kevang atum an aphanta dengpon pame kachingthur amo lapen kaprek kaprek kemesen asai angdeng keklem damrappet nangpu lamchak chipisi bang 266 arat aphan ingsamjin pen mei dengpon long pamelo. Dokmoka pen Rensing Killing, News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Klengdun klengsarpo kedo-an tame, lapen ke lungsepo lungsepi, lapen ke mo hadak atum along nangkekandun atum anta tin Karbi Anglong alongsi dorapetlo. Isivet eklaivetlo tin Karbi Anglong ke. Kali ba kali? To pini ta Korkanthi constituency along APHLC lapen Congress pen che-o pen BJP aparty along kedengpon laso Ibinus Milik akehai APHLC leader lo, Philemon Milik akehai, Rongbong Timung akehai, alangtum APHLC leaders lo, lapen Congress pen Mensing Ase akehai, Suku Ronghang akehai lapen Sing Timung. Pangrumpet pen don 266 abangphu bangphi atum aphan laso pini kedeng karcho. Laso kedeng karcho mate tin Karbi Anglong along BJP aparty along klemrappet nangpu. Laso kedeng karcho amei along nangchetongdun ilitum local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Raju Tisso akehai, Bharatiya Janata Party District amaiphu. Kadokave arat aphanta choningri-lo, non ilitum kachetong an arat ta torar abang hai ponpo, lasi nanglitum la methang methang a-PS along counter dopo, labangso counter along la methang a-PS atum anta kedamre pen ingsamjin pen labangso asai pen sami kedeng ponji mate kepachun ponji aphansi choningri-lo. Toran kecho nanglitum la methang methang a-PS a-counter doji, lapen anung anatthu labangke alangli atum ke kethekpon, lasi ilitum ke dak athengno along counter tin along kedampo pusi nanglitum aphan choningri pensi pini labangso adai meke lapensi iton pane cholo kardom. Sir, এটা কথা, বিহাৰৰ নিৰ্বাচনৰ ফলাফলৰ পাছত গৌৰৱ গগৈয়ে এটা মন্তব্য কৰিছে যে বিহাৰৰ ইলেকশ্যনৰ কোনো প্ৰভাৱ নপৰে অসমত। ইয়াত কাৰ্বি আংলংটো আপোনালোকে চাইছে যে কংগ্ৰেছো শূন্য। মই আপোনালোকৰ গোটেইখিনি চেনেলৰ আগত মই আজি প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ, 2026ত 100 প্লাছ লৈ, বিজেপি বিধায়ক 100 প্লাছ লৈ দ্বিতীয়বাৰৰ কাৰণে আমাৰ ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা অসমত চিফ মিনিষ্টাৰ হৈ আছে। Tangte pini birta la-ansi ingtonikoklo, dumi thakme, kurvangthu, kardom.